Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe kamoe uroe nyoe di Blang. Meunoe keuh rupa kamoe peutani. Kartu tani kamoe proses karab tithon, karab tithon. Ipeugah lé pemerintah deungon na kartu tani nyan meuteumé pupuk boh subsidi dan meuteumé dana KUR. Teunyata kamoe jeuet keu beuban gara-gara peungumuman pemerintah lagée nyan rupa, kamoe-kamoe ka bak preh-preh pupuk boh subsidi. Ha, jadi kamoe hana putôh asa nyang pemerintah, pajan-pajan kamoe preh. Meulakée doa, meulakée doa bak Allah Subhanahu Wa Taala, proses kartu tani kamoe, proses pupuk bersubsidi kamoe, proses dana KUR, dana program pemerintah kamoe preh, sehingga kamoe beusejahtera cit udeb lagée awak droe-droe nyang na i kantô-kantô raya nyan. Nyan awak droe tunjangan raya, gaji raya, kantô pemerintah raya, moto lagak-lagak, hanya neupeubloe kamoe rakyat. I kamoe rakyat habéh cara meumita bu aneuk inoe i Blang, neukalon keuh lagée nyoe rupa. Mulai poh 6 beungoh phon kamoe i Blang, sampai poh 6 seupôt i Blang. Mulai umu 15 thon i Blang, sampai umu ka 60 mantong i Blang. Jadi lagée nyoe keuh rupa kamoe bapak-bapak mandua. Habéh cara kamoe rakyat peutani nyoe. Watée troh pemilu neupeugah nyoe, neupeugah jéh. Neupeugah program pertanian, neupeugah program peternakan. Teunyata kamoe bak meupreh-preh program awak droe, tapi uroe nyoe hana meurumpok, beu-o droe-droe. Gatin droe-droe. Gara-gara program awak droe nyan. Meunyoe memang teunyata awak nyan hana mungken lé duek bak kantô nyan, neupulang kamoe mantong kantô kamoe nyan. Bah kamoe duek inan. Ka keuh bodoh-bodoh kamoe. Ka keuh bangai-bangai kamoe. Daripada awak droe bangai. Daripada awak droe carong-carong ditaki-taki rakyat, ditaki-taki kamoe. Ah, Pak Bacah neukalon lah. Nyan, seuharôh jih Pak Bacah uroe nyoe ka geuistirahat gobnyan. Hana lé geujak u Blang lagée nyoe. Beuna petran gobnyan meusekitar 2 juta sibuleuen. Nyoe hana. Laén-laén pajoh-pajoh péng, habéh péng bak awak droe mantong. Kamoe hana troh péng, ha. Ha, nyoe lôn himbau lakée meu'ah sigoe teuk kalau memang nyan teusinggung. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.